Ampun baribu kali ampun, ampunlah kami di urang kayo-kayo sarato urang mulie-mulie. Manti pagawai sidang palito, guru jo labai, imam dan khatib, malin maulana, pandeka, adiak kakak, tuo mudo, hulubalang, panghulu nan gadang basa batuah. Indak diatok dibilang gala, sambah takzim manjalani. Pihak di badan diri kami, sambah manyambah kuranglah tahu, bakato-kato kuranglah pasiah, dipitatah kurang alimu, berfasiat lidah tajauah bana, nan bak pituah hadis Malayu. Pandan mancolok Bangkahulu, kurang sajarum pakodian. Pandai maatok urang dahulu, kurang manyusun urang kudian. Mako kami tagak malangkah, mangikuik suruah dengan tagah, takuiklah kami ka manggeliang, saganlah kami ka mambantah, karano nan sifat di nan mudo. Bacapek kaki baringan tangan, lah taratur tarjumlah, kami manyambahkan sambah. Sambah tibo kapado panghulu nan gadang basa batuah. Salam kumbali kapado tuanku yang alim lagi kiramat. Silamat manyaksikan.